Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Namuntlha hi siku ra vumbirhi Mhawuri kwala ka lembe ra 2023 hi voni xiyimbeleri Shongi munhu wa munhu a fika a avelana na hina ka xiyenge xa mabulu xa Facebook, laha a nga fika a avelana na hina nxaxamelo wa tinsimu leti nga kona eka album ya yena leyi nga ta huma ya lembe ra 2023, leyi album leyiwani yi nga tirhiwa hi Mpanyasi na Salan the producer. Naswona u tivise leswaku album leyiwani yi ta huma hi siku ra vu-9 kwala ka n'hweti ya Mhawuri, leri ku nga siku ra vamanana. Se loko hi languti nxaxamelo wa tinsimu ku na tinsimu timbirhi leti hi ti hleketelelaka leswaku ku nuhela xixevo xa homu. Risimu ra vumune leri nga thyiwa leswaku Hulu na risimu ra vunhungu leri nga thyiwa leswaku Makhuvele. Hi voni hi siku ra vumune eka n'hweti ya Mawuwana a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook, laha a nga tsala leswaku Hulu i hulu ka nuna wa vona. Se mi ta swi vona leswaku hi marito lamawani u ringeta ku vula leswaku tanihiloko a hambanile na Rhangani the producer, hambileswi Rhangani the producer va nga teka nsati wun'wanyani, kambe yena u ta tshama a ri hulu. Hambiloko ko ba lexi dumaka u ta tshama a ri hulu. Se hi ta swi vona leswaku eka risimu leriwani ku nuhela xixevo xa homu. Kasi na risimu ra vunhungu leri nga thyiwa leswaku Makhuvele, na rona xixevo xa homu xa nuhela eka rona. Hi ta tsundzuka leswaku King Damba loko va ta va ye eka nongonoko wa Rhandzana ni Magaza wa Mapele the Boss, va fike va hlasela xiyimbeleri Rhangani the producer, va paluxa na leswaku Rhangani the producer ya va ka Makhuvele. Se ha swi hleketelela leswaku na le ka risimu leriwani ku nga risimu ra vunhungu swi nga endleka Shongi munhu wa munhu a tseleki beef na le ka rona risimu leriwani. Se hi to rindzela ku va hi tatwa leswaku album ya Shongi munhu wa munhu u ta va a hi khomele yini eka lembe ra 2023, lawa a ku ri mavonelo ya mina. Mi nga avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Tambavisa maluva.